Bifesi wowe umuntu agize anniversaire wewe akagutumira uraja kuri stage ukaririmba. Umuntu asoye umwana uraja kuri stage ukaririmba. Umuntu agutumiye muhira jewe no cumba ubugari uno munsi nkagira ubutumbutumbu nkabutegura neza uraza kunsaba stage uraza kuririmba muri sari wanje. DRAMAT jewe simvumba. Jewe ndigurira simvumba. Wewe waranditse kuri Snapchat yuko DRAMAT tuyishimiyane. Wewe wari chawa Pro Max wa DRAMAT. You didn't be the friend, you was the chawa Pro Max. Bifesi na wamufashije DRAMAT warasavye stage. Muri stage uri kurasaba stage abantu baba banyibawe bagize mugu. Bifesi wowe umuvumvyi wa micro Bifesi. Ofete ubisanzwe DRAMAT nivyo wewe wagumye iruhande ya DRAMAT uramwipendekeza ko muri restaurant musangira ari habiz je uzompe facture wewe warishi DRAMAT ari habiz akagutumira ukaje wiwe ukakira vyose hama umunyuma ukamwiheka ko najewe my dear. Amasori nibaza ko ari ntuze ko ari Instagram kubera urumva isaha hariho amanuze isaha igeze kenshi baca bakata ama live ariko urumva nibaza ama ibintu byo kuzwe gukata amanuze y'abantu ama live y'abantu kubera isaha ibigeze. Bifesi iri umuvumvyi. Bifesi memuramuzi Bifesi mwebwe. Bifesi memuramuzi. Mumbaze jewe. Prinera yambo. Bifesi n'umuvumvyi. Bifesi n'umuvumvyi wa stage. Ingenda bereke. Ingenda bahe akarorero. Ndabizi ko mba ndiko nda promoting abantu. Ndabizi ko mba ndiko nda promoting abantu mugabo nabona ntibaba bazi ko ndiko ndagira. Hari ahantu muri indirimbo avuga avuga DRAMAT. Tegura manama yo hahandi Bifesi avuga DRAMAT ariko aramuvuga uhamagara kuri stage ni he ni igitangura Geve oya Bifesi ashobora yatinye nka 50%. Bifesi ashobora yatinye 50%. S'il vous plaît mwumve neza inge Bifesi namukure ibiki Dirai video ni biki Gende vugane na mama hariya je ndi live. C'est quoi ça? Genda muvugane na Ritire hanze ndi live. Mureke bavugane na Ritire mureke. Genda muvugane na Ritire sivyo? Ugaranjo. Godeo biche. Mumvirize gatoya. Hinge gato mumvirize. Ugire dwati maresha arakwica. Angira ndabereke hari muri 2020 Bifesi
Bface aharanye na DRAMAT. Bface avumba stage kwa DRAMAT. Hinge mumvirize. Muravyumva DRAMAT yari muri concert muri KABOSS kuri École de l'Indépendance hari muri 2020. Ndibuka ico gihe nari kwishure muri Kenya. Deo yagiye. Hama Bface yaraharanye na DRAMAT bakama bajana ahantu hose. DRAMAT agira concert mu bon yaronse marché kuri École de l'Indépendance sinzi ko ne bahita koje naho nize hize badeda mu assistant wanje. Hama aragirane aca kuri bari yamwihekako acaramuhamagara kuri stage. DRAMAT ahamagara kuri stage Bface on the floor nkibi navyo mwari muzumviriza. Bface nta wamufashije DRAMAT warasavye stage. Turahejeje. Bface warasavye stage DRAMAT nawe DRAMAT wamufashije. Bface twumvikane. Bface wowe umuntu agize anniversaire wewe akagutumira uraja kuri stage ukaririmba. Umuntu asoye umwana uraja kuri stage ukaririmba. Umuntu agutumiye muhira jewe no cumba ubugari uno munsi nkagira ubutumbutumbu nkabutegura neza uraza kunsaba stage uraza kuririmba muri sari wanje. Bface wewe uno munsi wenda kubwiye ati Bface ingo ndafise aka urgence kwa muganga. Bface uraza kundirimbira wewe. Ngo nubu Bface ngo ari kwasaba ngo yagiye ahantu bamutumiye gusaba irembo ngo ari kwavumba micro. Bface uri umuvumvyi wa micro. Hari abavumvyi b'imivinyu murabazi. Ubu hari abavumvyi ba micro. Bface uri umuvumvyi wa micro. Bface gomba umutware. Bface umusabe mubwira uti Bface oh yo Bface on the floor araza kuririmba ko hejuru kuri stage. Mugabo ariko avuga ngo DRAMAT ngo yaramufashije. DRAMAT ni wamufashije waravumvye micro kubera iki? DRAMAT yaragezweho bamuhamarishe kuri École de l'Indépendance. Hama wewe mugenda mujanye umwihetse uravumba micro. DRAMAT yategereje kuvuga kubera wari wamutegetse yuko DRAMAT aguhamagara kuri micro. Bface jewe ndabizi neza gose. Bface wowe umujournaliste afite ikiganiro cy'umuziki uba uri on air ukumviriza utangura kumwandikira mambo dogo umeze neza ugaca umubwira uti ndiko ndakumviriza ntasha. Bface ndakuzi. Bface uri umuvumvyi muri mu muziki wacu umuvumvyi. Bface aravumba. Bface no muri prison yavumba micro. Bface aravumba stage. Bface gomba hajya urabona byo bintu byo kugatumba abasogokuru ababanyi baragenda bakagana inzoga z'ibitokitoki bagafata umubindi idumu akagenda kuraba umubanyi wiwe ku ruhande akagenda atwaye idumu y'intunze ngo y'umuvinyu nanje umuvinyu warangiza akagenda gutwara ibido ku mubanyi wiwe kugira batere ryarenga. Bface yotwara idumu agacavuga ati sogo nsabira micro ndabateramishe. Bface uri umuvumvyi wa micro. Bface ataka mando uko na concert wapi kwanza je tuone hii concert yako. Bface oh Neri ni sawa wanyinjiriye je sinakwinjiriye. Bface ndiko mvugisha ukuri kandi ndiko ndavugisha ukuri abartiste muragira ariko rero nitwibagire ko afise concert reka tumucishembo umuvumvyi wa micro wa stage. Pardon
Bface ni umuvumvyi wa stage n'uwa micro. Wewe Bface uri umuvumvyi wa micro wa stage, reka baze kugusupportinga ba Ferdinand na guys, mumfashe tumuronderere fasha tumuronderere izina Monia Frere. Monia Frere ni Chapombe. Aha no muri Gera Plaza yavumvye micro. Yavumvye ngo mufana concert. Bface reka kutumesha to turazi ubwenge Bface, wowe nawe mufana concert irimo ngaho wavumvye concert. Base gushiraho Vine ya Ice, turaza kuvuza akarimbo ka Vine Ice. Base gushiraho Vine ya Ice, base gushiraho radio. Bface wewe iri concert uri umuvumvyi wa stage. Bface wewe. Reka ndakureke. Bface, my dear Bface. Ngoiki? Ngo waramufashije. Rindira gatoya vemuso ikindi mo gatoya. Ofete ubisanzwe DRAMAT nivyo, wewe wagumye iruhande ya DRAMAT, uramwipendekeza ko muri restaurant musangira ari habiz, je uzompe facture wewe warishe DRAMAT ari habiz, akagutumira ukaje mwiwe ukagira vyose, hama munyuma ukamwiheka ko najewe my dear, even me myself, even me what wari chawa Pro Max wa DRAMAT. You didn't be the friend, you was the chawa Pro Max. What wari chawa Pro Max wa DRAMAT. Aho yagenda DRAMAT Jana rigeze kwandikira LC Greta yombera umuco baramwete LC Greta bwira DRAMAT ibi bintu vyuko KABOSS wese muramuzi ko KABOSS avumba stage ku artiste, turamugaruka ku KABOSS avumba stage ku artiste, KABOSS avumba shisha nta nzoga nwa KABOSS mugabo kuri shisha avumba shisha. Rero ikintu gihari Bface wewe wonjena nabwiye LC bwira DRAMAT abo bantu bagoma bamukurikira kuri stage si byiza, kirazira ko stage yuzura ibaze DRAMAT wamagaye kuri stage hatonze KABOSS, hatonze abadansere, hatonze Bface. Dufati my dear, what is this? This is a fucking thing. Ukachuja Francine yambu, ukachuja muri Butaliyano umeze neza, ukachuja ngaho Bface ukachugenda ukavuga mu ndirimbo ngo waramufashije DRAMAT. Bface wani wamufashije DRAMAT, waravumvye stage. DRAMAT yaravye ati yuko atoreka kuguha stage. DRAMAT araguha stage, araguhamagara kubera iki uri umuvumvyi wa stage. Bface uvyumvikanye wowe nanu nahamugenda wewe utagize iki namwe ugenda wowe utavumvye stage. Bface hano wose urasaba stage. Bface, be professional artist. You don't need to be sorry, ichongereza kiragoye. You don't need to be unprofessional artist. You need to be a professional artist, my dear. Umvicho nacho. Bye. Bface ndaguhejeje ngira nje kubandi. Dufise abantu benshi bakuvuga. Yobasha abantu abafana banje bajya. Dufise abantu benshi bakuvuga. Bface. Mbe abavumvyi mu cyongereza bavuga gute? Bface you ngeno. Bface wawe muko nabivuze dusigaje kukumva muri stage uri kurasaba stage abantu baba banyibawe bagize mugu uzo basaba stage bozi nafa babayi kabonawe. Jendi mukuryama ndi muguheza live tuje kurinde ata una wari mubiki DRAMAT wewe wavuze yuko udashobora kungurira vemuso kubera uri mwirayidi. DRAMAT twumvikane
twumvikane Dramati uno musi turi kuwa gatanu uno musi turi kuwa gatandatu njo kuwa gatanu uno musi turi kuwa gatanu ejo ni kuwa gatandatu Dramati nturagenda muri Suisse Dramati acha ugumu ngurira vemuso wewe niwe jewe sindakwishuza urabizi siniko ndakwishuza Dramati wewe niwe wanyemereye vemuso Dramati wewe kuri Snapchat waragira uravuga uti neri jewe nzogurira vemuso meje amafungo ahezigiye aheze Dramati Dramati ndakuhamagaye gatatu Dramati jewe simvumba jewe ndigurira simvumba wewe waranditse kuri Snapchat yuko Dramati tuyishimiane Dramati uribuka yuko nagutelefone twariko turavugana kuri telefone Dramati uravuga yuko iraje ari misi 3 ndondere umusi wewe wo kugirane nze kubera ngo bride mara gatatu je ndakubwira ati ndose umwanya nzoza